Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Канаш районӗ хӗллехи хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленсе ҫитнӗ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсемсӗр пуҫне 186 социаллӑ тытӑмри ҫуртсене ӑшӑ панӑ. Черетлӗ анлӑ канашлу йӗркинче вырма ӗҫӗсем ҫинчен те сӑмах пычӗ. 17,5 гектар лаптӑк ҫинче ӑна вӗҫленӗ, вӑтам кӑтарту вара 23 центнерпа танлашнӑ. Уйрӑмах пысӑк тухӑҫ агрофирма «Пионер» пӗр гектар пуҫне 47 хӑш-пӗр уйсенчен 58 центнер таран тырӑ пухса илнӗ. Канмаш, ВДС пӗрлешӳсен кӑтартӑвӗсем те аван. Кӗҫ-вӗҫ кил-хуҫалӑхсенчен ӑпӑр-тапӑра пухакан пӗрлӗхлӗ оператор ҫинчен те калаҫу пычӗ. Укҫа виҫи паллӑ-ха, анчах та ӗҫне епле пурнӑҫласси хальлӗхе тӗплӗн паллах мар, тӗплерӗҫ пуҫлӑхсем. Тепӗр ыйтура пуҫлӑхсен ӗҫӗсене пурнӑҫласа пыракансен еплерех пулмаллине аса илтернӗ. Пӗлменрен е асӑрхамасӑр коррупци капканне йӑнӑш сӑмахпа та ӗҫпе те лекме пултарнине Татьяна Владимирова тепӗр хут аса илтерчӗ. Сиккасси тата Вӑрӑмпуҫ ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсем вырӑнти ӗҫ-пуҫпа паллаштарнӑ. Халӑха налук тӳлевӗсене вӑхӑтра пурнӑҫласа пымаллине аса илтернӗ. Ҫуллахи тапхӑрта чи тирпейлӗ те илемлӗ кил-хурал та социаллӑ тытӑмри ҫурт, пахча конкурс иртнӗ. Вӗсен ҫӗнтерӳҫисене тав хучӗсемпе тата укҫа-тенкӗ парнисемпе чысланӑ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинов, Вениамин Григорьев, Павел Павлов. Салтакра пуласси Раҫҫейри кашни гражданинӗн тивӗҫӗ. Ҫавна пула ҫулталӑкра икӗ хутчен йыхрав комиссийӗ иртет. Кӑҫал Канаш тата Тӑвай тӑрӑхӗсенчен 130 ҫамрӑка ҫара илсе кайӗҫ. Тӗплӗнрех кун ҫинчен Марина Баринова пӗлтерет. Ҫар ретне тӑриччен яшсем тухтӑрсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Кайран йыхрав комиссине хутшӑнаҫҫӗ. Канаш районӗнчен 44 йӗкӗт салтак аттине тӑхӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче ҫамрӑксем ҫара каясси тӑрӑшса пыни курӑнать. Ҫак вӑл пире савӑнтарать. Ҫак ҫамрӑксем армине кайма тӑрӑшнине, конечно, военкомат ӗҫленипе, шкулсенче ӗҫленипе, ялти поселенисем, арминче пулнӑ ветерансем ҫамрӑксемпе калаҫнинчен питӗ килет. Мӗн ӗмӗтленеҫҫӗ ҫамрӑк каччӑсем, ӑҫтарах лекме тӗллев тытаҫҫӗ? Надо бы ВДВ или морпехи. Просто друзья служили ВДВ, морпехи, поэтому хочу туда. После школы я закончил Канарский энергетический техникум на автослесаря. Сейчас в армию собираюсь. Есть желание попасть в спецназ, разведку или ВДВ. Юлашки ҫулсенче ҫамрӑксем ҫара кайма пурте хавас. Чылайӑн контрактпа та каясшӑн. Ҫак кӑтартусем ентешсене те, ашшӗ-амӑшӗсене те савӑнтараҫҫӗ. Канаш ен кӑларӑм валли Марина Баринова, Вениамин Григорьев, Елена Платцева. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем умӗнче тухӑҫлӑха ӳстерес ыйтусем тӑраҫ пулсан муниципалитет шайӗнче усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесси. Ҫак шухӑша тӗпе хурса Патшалӑх Канашӗн депутачӗсен черетлӗ ларӑвӗ ҫул ҫӳревре иртрӗ. Вӗсем Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче пулса курчӗҫ. Депутатсем Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче хуҫалӑхсен уйӗсене пӑхса ҫаврӑнса лайӑх енӗсене палӑртас тӗлӗшпе тӗл пулчӗҫ. Ҫул ҫӳреве «Красный партизан» колхозран пуҫланӑ. Ку вӑл ура ҫинче ҫирӗп тӑракан хуҫалӑхсенчен пӗри. Унтан вара «Пионер Агро», «Дружба» пӗрлешӳсенен уйӗсене те ҫитсе курнӑ. Мӗн тӑвайнӑ ҫак ҫул хушшинче тата мӗн тӑвайманнине пӗрле пӑхса ҫаврӑнса каласа парасси ку тӗп тӗллевсенчен пӗри ӗнтӗ. 2015 ҫул пуҫламӑшӗнче республикӑра пирӗн 40 пине, пӑртак 40 пин ытларах гектар кӑна акӑнманниччӗ. Кайран ҫӗнӗрен ревизи тунӑ хыҫҫӑн пурӗ 140 пин тупӑнчӗ ытти районсенче. Вӗсенчен акма юрӑхлӑ ӗнтӗ вӑл. Ун пӑхса хӑварнӑччӗ пӗр сирӗнпе каласа 97 пин гектар ҫӗрччӗ. Ҫак юлашки виҫӗ ҫул хушшинче районсем ҫак пусӑ ҫаврӑнӑшне ҫӗрсене кӗртес тӗллевпе нумай ӗҫ турӗҫ. Йӗпреҫ районӗнче вӗсенчен пӗри Ксайбер паян. Кунта акӑнман ҫӗрсем ҫук тесен юрать паянхи кун. Кунта тепӗр 3 пин гектар ҫитмест. Темиҫе ҫул каялла кӑна мана калатчӗҫ, кунта ҫӗрсем никама та кирлӗ мар. Вӑрман ӳсетчӗ ӗнтӗ кунта ҫак хирсенче халь кураппӑр. Кӑшта ҫарран пусса ҫитернӗччӗ. Ҫӗрсем начар, кунта тырӑ туса илме пулмасть текенни нумайччӗ. И Йӗпреҫ районӗ нимле инвестор валли те интереслӗ мар тетчӗҫ. Кунта пытармалли ҫук ҫӗнӗ хуҫа килсен паянхи кун ҫӗрне ҫитмест тепӗр. Ҫак хирсенче пӗрремӗш ҫулах ҫак вӑрман кӑкланӑ хыҫҫӑн курӑкне сухаласа пӑрахнӑ хыҫҫӑн 40 центнертан кая илмӗҫ паянхи кун тупӑшне. Кӑҫалхи ҫулталӑкра Чӑваш Республики 25 пин гектар ҫӗр лаптӑкӗсене ӗҫе кӗртме тӗллев лартнӑ. Ҫав 25 пинне пӗтӗм район тултараймасть пулин те кунта ытларах районсене районсен проблемӑсем пирки калас пулсан ма хӑвӑрт кӗртсе яма йывӑр укҫа ҫитменни. Паянхи кун хуҫалӑхсем пурте вӗсем хӑйсен вӑйне шута илсе техникине илнӗ ҫыннисем пур. Кашни Ҫак 1000 гектар ҫӗре сухаласа ҫум курӑкне пӗтерме кӑна 8 миллион тенкӗ укҫа кирлӗ. Парламентарисем ял хуҫалӑх ыйтӑвӗсене тимлесе тӑни куҫкӗрет. Я хотел бы отметить то, что наш регион, наша республика сегодня находится в пятерке лучших субъектов Российской Федерации вот, в плане освоения залежных земель. Какого-то бездумного подхода не будет. Мы не будем сегодня крестьян загонять в освоение этих земель. В первую очередь, конечно, должна присутствовать рентабельность, выгодно. В тех местах, где нет инфраструктуры, дорог, нету складских каких-то помещений. И просто так сегодня представители аграрного сектора не должны работать. Все это должно быть выгодно, экономически выгодно. Если брать нашу республику, инфраструктура у нас создана. Практически каждому участку есть дорога. Малашнехи калаҫу Йӗпреҫ районӗн администрацийӗнче тӑсӑлчӗ. Республикӑра пӗтӗм лаптӑксене шута илнӗ. Ӑна пурнӑҫлама тата тӗрӗслесе тӑма спутник ӳкерӗвпе усӑ курнӑ. Ҫӗрсен хуҫисем пур, анчах та виҫӗ ҫул хушши нимӗн те акса ӳстермесен вӗсене штрафлама е пачах та патшалӑха тавӑрса пама майсем пур. Кунашкал тӗслӗхсем республикӑра пулнӑ. Пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртес ӗҫре Канаш районӗ вӑтам вырӑнта тӑрать. Ҫав шутрах палӑртнӑ йӗркепе ӗлкӗрсе пырать. Калаҫӑва вӗҫлесе депутатсем ҫак енпе ӗҫлесе пымалли чылай тесе палӑртса хӑварчӗҫ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Вениамин Григорьев, Павел Павлов, Йӗпреҫ районӗ. Паян юпа уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче учитель кунне паллӑ туса Шӑхасан салинче воспитанипе пӗлӳ ӗҫӗнче пысӑк ҫитӗнӳ тӑвакансене чыслаҫҫӗ. Уявра вара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Ҫамрӑк учительсем те, педагогика ӗҫӗн аксакалӗсем те. Шӑхасан шкулӗн акт залӗнче Канаш районӗн вӗрентӳ ӑстисем пӗрле пухӑнчӗҫ. Елена Константиновна ӗмрипех шкулта ӗҫленӗ. Ӗҫ стажӗ те унӑн 42 ҫул ытла. Вӑл паянхи кун та Ҫеҫпӗл шкулӗнче вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентет. Ӗҫ питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесен эп ачасене юрататӑп, мӗншӗн тесен пӗчӗкренех, мӗн шкулта вӗреннӗренпех иккӗмӗш класран яланах учитель пулап тесе ӗмӗтленсе пурӑннӑ. Теме килӗштернӗ ӑна хам та пӗлместӗп. Пирӗн мӗншӗн тесен пурнӑҫра, наверное, мана питӗ лайӑх учительсем лексе пынӑ вӗрентекенсем. Вырӑс чӗлхипе вӗрентекенӗ питӗ вӑйлӑччӗ Зинаида Петровна паян кунта астӑвап, ыр вырӑнта вырттӑрччӗ. Кӗҫӗн класра пире Вера Петровна вӗрентнӗ, вӑл ҫав тери лайӑх учительччӗ, питӗ ҫирӗп ыйтнӑ. Халь ӗнтӗ эп уже 63-ре, икӗ ҫул килте канмалла пулчӗ ҫемьене пула каллех. Кӑҫал мана каллех шкула чӗнчӗҫ те, халь эп кӑҫал каллех вӗрентетӗп. Саккӑрмӗш, тӑххӑрмӗш, вуннӑмӗш классенче ҫав тери килӗшет. Патвар та калаҫупа илӗртекен вӗрентекене итлес те итлес килет. Елена Константиновнӑпа юнашарах унӑн ӗҫтешӗ Анатолий Егорович. Унӑн учитель пулас шӑпи те ҫав тери илӗртӳллӗ. Шкул пӗтерсен малтанах ҫамрӑк пачах урӑх енпе ӗҫленӗ. Института кайиччен колхозра ӗҫленӗ механизаторӑм пулса. 19 ҫул комбайнпа ӗҫленӗ, районта малти вырӑнсенче пулнӑ, машина илмелли те пулнӑ. 12 ҫул хыҫҫӑн эп кайнӑ пединститута. Вот вӗренсе тухнӑ, япӑхах вӗренмен пулмалла. Художественно-графический факультета пӗтернӗ ӑнӑҫлӑ. Кайран ӗҫленӗ Чалкасси шкулӗнче икӗ ҫул, унтан куҫнӑ Ҫеҫпӗл шкулне. Ҫеҫпӗл шкулӗнче 85-мӗш ҫулччен ӗҫленӗ те унтан кайнӑ РОНОна. РОНОра пулнӑ малтан методистом ӗҫленӗ. Анатолий Егорович тӗслӗхӗпе вӗрентекен пулма ҫуралнӑ пулсан пурнӑҫ ҫулӗ темле пулсан та ҫавӑнтах илсе ҫитерет. Апла пулсан ҫӗнӗ профессие алла илме те 30 урлӑ каҫсан та пулать. Людмила Васильевна та пӗлӳ парас ӗҫе чунне парса ӗҫленӗ. Чӑваш чӗлхи учителӗ иртнӗ ҫулталӑкра кӑна канӑва тухнӑ. Шкул директорӗ пулса ӗҫленӗ шкул пуҫлӑхӗ ӗнтӗ, Атнаш шкулӗнче ӗнтӗ. Анне хамӑн ман ҫак Шхасантан тархасшӑн та учитель пул терӗ. Ну, аслӑ классенче вӗреннӗ чухне, ҫӗнӗ классенче вӗреннӗ чухне питӗ литература учительне юратса пӑрахрӑм эпӗ. Мӗне вӑл чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентетчӗ те. Хастарлӑ тытӑмлӑ пулӑр, ҫӗршывӑн хастар ачисем. Вут кайӑклӑн вӗҫӗр, ан юлӑр, ан юлӑр кун-ҫул уттинчен. Ага, тӗрӗс сӑмахсем. Тата ҫакна ыйтса пӗлес килет. Нумай ҫул ӗҫлесе ҫемье самантсем пулман-и? Тӗрӗсех турӑм-ши ҫак утӑма тесе? Ҫук, пулман. Ман татах мӗн те пулин шухӑшласа кӑлараттӑмччӗ. Тата тата паян халь ах ывӑнан туса ҫавна ӗнтӗ халь. Халь шутлап, халь кӑштах канап-ха тем, урӑх ӗҫлеместӗп. Татах тепӗр япала пуҫа пырса кӗрет те татах ҫав ӗҫе татах тӑван. Вот йывӑр лавашам пек туртса пынӑ. Ӗҫри маттурсене район администраци пуҫлӑхӗ Владимир Степанов та саламларӗ, тав хучӗсемпе чысларӗ. Вӗрентекенсене паян тӗрлӗ тӗслӗ тав хучӗсемпе, ӑс-тӑн, творчествӑн ӑмӑртӑвӗсенче ҫӗнтернишӗн чап хучӗсемпе тивӗҫтернӗ. Уйрӑмах аслӑ ҫулхи вӗрентекенсен паха опытне ҫамрӑк специалистсем тӑсса пыни куҫкӗрет. Вӗсем район, республика, патшалӑх шайӗнче иртекен конкурссене хутшӑнса Канаш ен чысне хӳтӗлеҫҫӗ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Вениамин Григорьев, Павел Павлов. Ҫак кунсенче ача сачӗсенче тӑрӑшакансем те хӑйсен професси кунне паллӑ турӗҫ. Воспитатель ӗҫӗ ҫӑмӑл мар, ҫавах профессие чунпа килекен ача патне ҫул тупатех, пӗлтереҫҫӗ ӗҫченсем. Вырӑскас Пикших ялӗн культура ҫуртӗнче воспитани ӗҫӗн чи паллӑ ӑстисем пухӑннӑ. Сцена ҫинчен вӗсене ачасем илӗртӳллӗ юрӑ-ташӑсемпе саламларӗҫ. Пӗр ярӑм вӑхӑта та сая ямасӑр ӗҫри маттурсене чыслама васканӑ. Воспитатель е ертӳҫӗ, апат пӗҫерекен е тасашӑн ҫунакан. Паян пуриншӗн те тав сӑмахӗсем янрарӗҫ. Хӑшӗсен вара халӑх умне пӗрре кӑна мар тухма тӳр килчӗ. Вӗсен шутӗнче Елена Яковлева. Вӑл Шӑхасан салинче 12 ҫул ытла ӗнтӗ логопед пулса тӑрӑшать. Начала работать сначала помощником воспитателя, потом воспитателем. Потом заведующая у нас была Степанова Светлана Геннадьевна, она сказала, что в детском саду нужны логопеды. Пойдете учиться? И я согласилась. Елена Андреевна Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грантне те илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Грант в сумме 20 тысяч рублей. И, конечно же, я на эту сумму хочу купить оргтехнику, которая мне в работе очень нужна. Это и цветной принтер, и к нему комплектующие, может быть, даже ламинатор возьму. Ну, все, что мне нужно для работы. Тав хучӗсене район администрацийӗ те, вӗрентӳ пайӗ те, профсоюз та чи маттур ӗҫченсене пама васкарӗҫ. Яковлева Елена Андреевна, учитель-логопед Шиказанского детского сада номер 1. Нина Трофимова 30 ҫула яхӑн Чакаҫ ялӗнчи ача садӗнче тӑрӑшать. Паян ӑна Раҫҫей Федерацийӗн Вӗрентӳ министерствин паллипе чысланӑ. Воспитательсен пирӗн пысӑккисен те ачасене ӑнланас пулать. Хамӑрпа шайпах вӗсене калаҫса, вӗсене ӑнланса, интереслентерсе вӗсемпе вӑхӑт ирттерес пулать ӗнтӗ. Чакаҫри ача садикне виҫӗ группӑна 55 ача ҫӳрет. Вӗсемпеле тӑватӑ воспитатель, пӗр учитель логопед тата пӗр музыка ертӳҫи ӗҫлет. Пӗтӗмлетсе каласассӑн паян пурте пӗр шухӑша мала кӑларчӗҫ. Воспитатель ӗҫӗ анлӑ тавракурӑмлӑ, ырӑ чунлӑ тата тӑрӑшуллисене йыхравлать. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Владцева, Вырӑскас Пикших ялӗ. Вӑтакас Кипеч ача садӗнче ҫӗнӗ уйрӑм уҫӑлчӗ. Кунта кипечсем тата ҫумри ялтан пӗчӗк ҫеҫ пепкесем 45-ӗн ҫӳреҫҫӗ. Ҫӗнӗ ушкӑна вара тата 15 ача килнӗ. Уяв пирки пирӗн корреспондент Олеся Григорьева пӗлтерет. Вӑтакас Кипеч тӑрӑхӗн ҫамрӑк ҫемйисем ялтах юлма, кунтах ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗчӗк ҫеҫ пепкесем те чылай. Ача садне черет тӑрать. Пире малтан строительствӑра глава питӗ вӑйлӑ пулӑшнӑ. Степанов Владимир Николаевич вӑл тӑрӑшнипе, хамӑр родительсем тӑрӑшнипе, ялти глава пуҫлӑхӗ питӗ тӑрӑшнипе, хамӑрӑн коллектив питӗ вӑйлӑ тӑрӑшнипе тата ялти ача-пӑчасен ашшӗ-амӑшӗсем питӗ тӑрӑшнипе ҫак группӑна уҫатпӑр паян. Ача садне 2012 ҫулта уҫнӑ. Паянхи кунччен икӗ уйрӑм пулнӑ. Виҫӗ ҫултан аслӑрах тата шкул ҫулне ҫитекеннисем валли. Ман аслӑ ача та ку садике ҫӳрет. Пире ку садик, Средний Кипеч садикӗ питӗ килӗшет. Эпир садик пӑхнӑ вӑхӑтра ытти садик яратпӑр тесе нихӑҫан та шутламан. Борисовсем икӗ ача ӳстереҫҫӗ. Кӗҫӗнни ҫулталӑкра кӑна-ха. Вӑтакас Кипечре пурӑнаҫҫӗ. Ача сачӗ ялта пулни пӗлтерӗшлӗ теҫҫӗ. Вӑл халь ҫулталӑкра кӑна пулсассӑн та вӑл эп шанатӑп ҫулталӑк ҫур тултарсассӑн ҫак садике вӑл ура ярса пусать. Эп тавтапуҫ пирӗн заведующине каласшӑн Наталья Семеновна, Алина Валерьевнӑна тата садикре ӗҫлекен ӗҫченсене, мӗншӗн тесен вӗсем кунта эпир курса тӑратпӑр, ҫӑвӗпе тӑрӑшса ӗҫленӗ. Май пулнӑ чухне эпир те кӑшт кӑна пулӑшкаланӑ. Пухӑннӑ хӑнасем ачасен пултарулӑхӗпе киленчӗҫ. Вӗсемпе пӗрле хӗрлӗ хӑйӑва касса ҫӗнӗ пӳлӗме кӗчӗҫ. 15 пепке валли хӑтлӑ та ӑшӑ ҫывӑрмалли вырӑнсем, вылямалли пӳлӗм. Ҫӗнӗ теттесем, тутлӑ апат-ҫимӗҫ. Ку ушкӑна ҫулталӑк ҫурӑна ҫитнӗ ачасем ҫӳрӗҫ. Черет пысӑк. Тӑваттӑмӗш уйрӑм та кирлӗ пулӗ, пӗлтереҫҫӗ вӗренӳ управленийӗн ӗҫченӗсем. Олеся Григорьева, Вениамин Григорьев, Павел Павлов, Вӑтакас Кипеч. Аслӑ ҫулхи ҫынсен кунне Канаш районӗнчи Катек ялӗнчи культура ҫуртӗнче паллӑ тума йышӑну туни ахаль мар. Унӑн алӑкӗсем ҫӗнетӳ ӗҫӗсене ирттернӗ хыҫҫӑн ҫӗнӗрен уҫӑлчӗҫ. Пӗтӗмӗшле тирпей ӗҫӗсене ирттерме, ҫӗнӗ йышши музыка хатӗрӗсене туянма 500 000 тенкӗне яхӑн укҫа тӑкакланӑ. Вырӑнти культура ҫурчӗ ятлӑ программӑпа килӗшӳллӗн культура вучахӗн ӑш-чикӗ капӑрланчӗ. Халӗ кунта ҫӗнӗ ҫутӑпа сасӑ оборудованийӗ куракана савӑнтарать. Унсӑр пуҫне музыка инструменчӗсемпе пуянланнӑ. Ҫакнашкал пахалӑха паян аслӑ ҫулхи ентешсене пуҫласа кӑтартнӑ. Уяв кунӗнче Канаш районӗн маттур та пултаруллӑ фольклор ушкӑнӗсем саламлама васкарӗҫ. Йӑмӑксем, аппасемпе пиччесем, яштака яшсемпе чипер хӗрсем. Чӑнах та ҫакӑнта сумлӑ ветерансем, пенсионерсем, эсир сахал мар тӑрӑшнӑ, хӑвӑр сывлӑха та упраман, ырми-канми ӗҫленӗ ялшӑн, районшӑн, республикӑшӑн экономикӑна ӳстерсе пырас тесе тавтапуҫ сире ҫавӑншӑн. Хӑш-пӗрисем халь те активлӑ общество пурнӑҫпа пурӑнаҫҫӗ. Кашни ял тӑрӑхӗнчех ветерансен совечӗ пур, хӗрарӑмсен совечӗ, вӗсенче хутшӑнаҫҫӗ. Ветерансен хушшинче депутатсем те пур, ял старостисем те ҫавӑн пек пурӑнасчӗ. Канаш енри ватӑсем кану ҫулне ҫитсен те общество ӗҫне хутшӑнаҫҫӗ, хӑйсен ырӑ шухӑшӗсемпе ӗҫӗсене ҫамрӑксене кӑтартаҫ. Нина Михайловнӑпа Николай Варсумофьевич ҫирӗп те телейлӗ ҫемьесене сӑнарлакансем. Нумай пулмасть вӗсене панӑ юратупа шанчӑклӑх медалӗ ҫакна ҫирӗплетсе калать. Иккӗшӗ те медицина юхӑмӗнче ӗҫленӗскерсем пысӑк тава тивӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗн пехилӗпе ачисемпе вӗсен мӑшӑрӗсем те сиплев ӗҫӗнче тӑрӑшаҫ. Хусанта паллашнӑ. Виҫҫӗмӗш курс пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫемье ҫавӑртӑмӑр. Ҫул-йӗр пуҫтарчӗ. Вот вара Вӑл вӑтӑрта авланнӑ, эп 22-ре тухрӑм. Ку иккӗмӗш курс пӗтернӗ, эп виҫҫӗмӗш пӗтернӗ, вара ҫемье тумӑр. Ҫав вӑхӑтра эпир пурте ӗҫленӗ. Пире кам ялта кам паракан пур, ун ашшӗ вӑрҫӑра вилнӗ. Вара вӗсен пилӗк ача пулнӑ та иккӗшӗ вилнӗ. 12 ҫул анчах пурӑннӑ вӗсем аннепе, хунямапа. Вот питӗ йывӑр пурнӑҫпа. Вӑл вӑхӑтра салтакра виҫӗ ҫул шурӑ служить тунӑ. Вот ун ҫулӗсем кайнӑ ҫын пек. А эпӗ, а эпӗ саккӑр пӗтернӗ те медучилищӗна кӗтӗм. Кайран института кӗтӗм те вара этот института та эпӗ икӗ тройка пӗрре ҫук, икӗ четверка анчах пӗтертӗм. Вот ҫав пек удачно пулса. Вара Новомамеева. Вара Канаш районне пӗр вӑл 69-мӗш ҫулта. Эпӗ 70-мӗш ҫулта. Вара 70-мӗш ҫултанпа эпӗ 48 ҫул, 47 ҫул ҫурӑ. Эпир эп мартра ӗҫлекенӗ те вот декабрьте пӗте пӑрахрӑм. Декабрьте 17-го года. Ҫавӑнтанпа эсир паянхинченех ҫав пӗр ӗҫре ӗҫленӗ. Пӗр ӗҫре ӗҫленӗ. Завпак, вначале завпак лаборатории, врач-бактериолог. Паян залра тӗрлӗ профессире тӑрӑшакан ватӑсем. Пурте ятлӑ-сумлӑ ӗҫченсем, учительте е колхозра, сывлӑх сыхлавӗнче е ытти пархатарлӑ юхӑмра. Пурте вӗсем тивӗҫлӗ ӗҫленӗ. Уҫырма ялӗнче пурӑнакан Георгий Петров вара шалти ӗҫсен пайӗнче 23 ҫул ытла тӑрӑшнӑ. 20 ҫул ытла тивӗҫ канура пулсан та ветерансен канашӗсене ертсе пыма пулӑшать. Ватӑлнӑ ҫын патне обязательно киле кайса поздравлять тӑватпӑр. Медальсем хатӗрленӗ. 300 лет полиции Российской Федерации. Аслӑ ҫул тултарнӑ ҫынсен уяв кунне ачасем те илем кӳчӗҫ. Тавтапуҫ сире, хисеплӗ ватӑсем, чӑвашла илемлӗ калаҫнишӗн, тӑванпа тӑван пек пурӑннишӗн, ӑс парса ӑш пиллӗн вӗрентнишӗн. Тавтапуҫ сире, хисеплӗ ватӑсем. Хаклӑран та хаклӑ ватӑсем, шурӑ ҫӳҫлӗ чи хитре ҫынсем, йышӑнсамӑр манӑн салама. Умӑрта таятӑп пуҫӑма. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Блацева, Катек ялӗ. Волонтер ҫулталӑкне халалласа тата Ырлӑх яла ятлӑ акципе килӗшӳллӗн Энтриел тӑрӑхне республика тухтӑрӗсем ҫывхарса ҫитнӗ. Ялти ҫынсем валли вӗсем оборудование, кӗнекесем илсе килнӗ. Чир-чӗре вӑхӑтра асӑрхама вӗрентес тӗлӗшпе халӑхпа тӗл пулнӑ. Паянхи тӗлпулура Энтриелсем Шупашкартан килнӗ шӑл, пӗрремӗш тата пӗтӗмӗшле пулӑшу паракан тухтӑрсемпе калаҫса уҫӑмлӑн хӑйсен ыйтӑвӗсене пама пултарчӗҫ. Паллах, тӗп тӗллев вӑл чирсене маларах тупса палӑртасси тата сиплеме вӑхӑтра пуҫласси. Ырлӑх акци. Пӗрремӗш хутчен иртет Канаш районӗнче, именно Шыбыка ялӗнче. Хамӑрах куратпӑр, кунта пурте ҫынсем активлӑ хутшӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ку ырлӑх акци вӑл пурне те ырлӑх пулать пуль тетӗп. Кашни хӑйӗн чирне вӑхӑтра асӑрхаттарни вӑл унчен лайӑххи ҫук тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та кашни ҫын, кунта килнӗ ҫын хӑйне валли кирлӗ япалана суйласа илессе шанатӑп. Кунта волонтерсем йышлӑн килнӗ. Вӗсен хушшинче тухтӑрсем те пур, студентсем те, ытти ӗҫре тӑрӑшакан ҫынсем те. Пире килнӗ сӑрлама пулӑшма, благоустроить территорине, медиксем пире тренинг ирттереҫҫӗ, мӗнле пирӗн хамӑн сывлӑха упрамалла и сахалтарах лечить тумалла пултӑр. Пирӗн пата ӗнтӗ Шупашкартан килнӗ хамӑр учрежденин пулӑшу городской стоматологинчен передвижной стоматологический автобус. Вӗсем врачӗсемпе пӗрле консультаци ирттереҫ, мӗнле лечить тумалла, мӗнле шӑлсене пӑхмалла, чирлемелле ан пултӑр. И вот кунта килнӗ тоже центр медицинский здоровья, вӗсем унта специалистсем килнӗ. Врач, терапевт, кардиолог, гастроэнтеролог, невролог. Вӗсем пирӗн халӑха ку население валли пулӑшу мӗнле меслечӗсемпе мӗнле хӑйсене упраса чирӗсем пулсассӑн мӗнле сыхланмаллине веҫ пӗлтерсе пыраҫҫӗ. Тӳлевсӗр не купрӗмпер? Ку акци тӳлевсӗр. Ҫак Шывпӑлки ФАПӗнче пурӑнаканнисем валлисем населени кунта пирӗн ҫиччӗр утмӑл икӗ ҫын. Вӗсем икӗ ялӗпе Шывпӑлки, Мал Андреевка вӗсем халӑх валли кунта ҫавӑн пек пулӑшу ирттерет пирӗн валли. Республикӑн шӑл юсакан тӗп больницинче ӗҫлекенсем тӗплӗн шӑлсене еплерех пӑхса тӑмаллине ӑнлантарчӗҫ. Юлашки вӑхӑтра онкологи чирӗсем нумайланнине пӗлтерчӗҫ. Ҫавӑнпа та шӑлсене лайӑх тасатса упраса тӑмалла. Шӑл чирӗсем ан пулччӑр тесе эпир вӗсене вӗрентсе хӑварасшӑн. Мӗнле тасатмалла шӑлӗсене, мӗнле вӗсем хыҫҫӑн пӑхса тӑмалла, мӗнле пастӑсемпе тасатмалла тата мӗнле ҫимӗҫсем ҫимелле эпир вӗсене те вӗрентетпӗр вӗсене апат-ҫимӗҫ енӗпеле. Ытларах ӗнтӗ сӗт-ҫу, сыр-ҫу ҫавсене ҫимелле тесе вӗсене эпир каласа хӑваратпӑр. Ҫав вӑхӑтрах ӑнлантаратпӑр. Ҫамрӑк ачасене ӗнтӗ калатпӑр ытларах мӗнле вӗсен шӑлӗсене апат ҫинӗ хыҫҫӑн мӗнле шӗвексемпе чӳкемеллине ӗнтӗ ҫавсене веҫех ӑнлантарса эпир вӗсене хӑварасшӑн. Тата эпир хамӑрпа пӗрле илсе килнӗ пысӑк ҫынсем пӑхакан врач и ҫав вӑхӑтрах ачасен врачне те илсе килнӗ хамӑр шӑл енӗпеле. Вӗсем пурте вӗсене пӑхаҫҫӗ, ӑнлантараҫҫӗ вӗсене пӗтӗмпе шӑл енӗпеле. Ялта пурӑнакансен тухтӑрсем патне ҫӳреме яланах вӑхӑт ҫитмест. Ҫапла оборудование илсе килсе кашни ҫынна уйрӑммӑн пӑхни пӗлтерӗшлӗ. Ку вӑл наци проекчӗ. Ҫакӑн йышши тӗлпулусем йӗркеленсех тӑрӗҫ. Мы обучаем на моделях. Также показываем презентации в доступной форме детям разного возраста. Значит, правила чистки зубов показываем на моделях. Начинаем с верхней челюсти справа. Под углом 45 градусов ставим зубную щетку и выметающими, выскабливающими движениями на каждый сегмент проходим всю верхнюю челюсть. Затем начинаем, приступаем к чистке зубов внутренней поверхности. Тоже выметающими, выскабливающими движениями проходим около каждого участка по 8 движений всю верхнюю челюсть. Не забываем про жевательную поверхность. После окончания чистки верхней челюсти начинаем чистить нижнюю челюсть. Под углом 45 градусов ставим щеточку уже по отношению к нижней челюсти и выметающий режим снизу вверх тоже проходим по 7-8 движений каждый сегмент зубной челюсти. Енчен те пурнӑҫра ҫынна пӗрремӗш пулӑшу памалла пулсан, кунта вӗрентсе хӑварма пултараҫҫӗ. Нужно подойти, осмотреться на месте происшествия, попросить всех отойти в сторону, убедиться, что ничто вам не угрожает и, собственно, приступить к оказанию первой помощи. Для того, чтобы оказать первую помощь, мы должны увидеть какие-то проблемы со здоровьем. В частности, если мы должны реанимировать человека, мы должны выявить два признака. Да? Отсутствие сознания. Вот так вот встряхиваем человека и громко спрашиваем, что с ним. Если не отвечает, сознания нет. И проверяем наличие дыхания. Считаем до 10. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Если за 10 секунд дыхания не было, значит дыхания нет. И приступаем к реанимации. Берем руки вот в такой вот замок, ставим посередине грудной клетки, И качаем с темпом 100-120 раз в минуту на глубину 4-6 сантиметров. Соотношение 30 к 2. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, двадцать. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, тридцать. И делаем два выдоха. И вновь возвращаемся к массажу. Волонтерсем акушер пунктне сӑрлама, йывӑҫсене касма пулӑшрӗҫ. Ҫынсен вар-хырӑмне, шӑлӗсене тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн хӑшӗ-пӗрне тухтӑр патне каймалли хутсем те ҫырса парса хӑварчӗҫ. Олеся Григорьева, Елена Блатцева, Энтриел. Чулкӑмака ялӗнче ҫӗнӗ палӑк. Ӑна ентешсем Анатолий Кибеч тата Архиповсен пӗртӑван пиччӗшӗсем тӑрӑшнипе лартма пултарнӑ. Аслӑ Отечествӑллӑ вӑрҫӑ паттӑрӗсене халалласа лартнӑ палӑка курма пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Чулкӑмакара Аслӑ вӑрҫӑра пуҫне хунӑ ентешсен ячӗпе кивӗ палӑк ларнӑ. Вӑл юрӑха тухма пуҫласан ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Владимир Максимов Архиповсем тахҫанах кун пирки сӑмах уҫнине аса илнӗ. Илья Геннадьевич пирӗн Шупашкартан бизнесмен, маттур ҫын. Каларӗ пире, что мӗн финансировать тума сире пулӑшап терӗ. Стройматериалне пӗтӗмпех вӑл илсе пачӗ. Ну, ыттине ӗнтӗ эпир хамӑрӗнчен нимелле ҫынсемпе пӗрле пуҫтарӑнса строитель команди туса в основном ҫак ӗҫсене хамӑр вӑйпа туса ирттертӗмӗр. Анатолий Кибеч поэт, писатель, нумай ҫул хушши Канашсем ентешлӗхе ертсе пыраканӗ, хӑй те Чулкӑмака ялӗнче ҫуралнӑ. Тӑван тавралӑхне час-часах килсе ҫӳрет, пулӑшсах тӑрать. Пирӗн ялтан иртнӗ вӑрҫӑра, фашистла Германипе ҫапӑҫнӑ вӑрҫӑра питӗ нумай ҫын пуҫне хунӑ. Килнисем те суранланса килнӗ. Палӑк лартнӑччӗ уччен, но вӑл палӑк пит пӗлтерӗшлӗ палӑках пулман. Вара пирӗн ентешсем, хамӑр ялта ҫуралса ӳснӗ ачасем, ӗҫре палӑрнӑ ачасем, уйрӑмах пӗртӑван Архиповсем шут тытнӑ та урӑхларах тӑвас тенӗ палӑка. Туса пӗтернӗ. Вӗсенчен пӗри чи нумай тӑрӑшни, пысӑк тӳпе хуни вӑл пирӗн Илья Геннадьевич Архипов. Илья Архипов пӗчӗк чухнехи вӑхӑтран калаҫӑва пуҫларӗ. Ку ӗмӗт шкулта вӗренчех ман пуҫланнӑ. Шкула вӗренме ҫӳренӗ чухне, ҫав памятник умӗнче иртсе кайнӑ чухне кашни иртсе каймассерен кӗрсе пӑхаттӑмччӗ. Миҫе ҫын пирӗн вӑрҫӑра вилнӗ, миҫемӗш миҫере вӗсем вилнӗ, хӑҫан ҫуралнӑ, мӗнле званисем пулнӑ вӗсен. Ҫавна кӗрсе каймассерен пӑхса ласа тухаттӑмччӗ. Вара ӳснӗҫемӗн паха памятникӗм пӗртак начартарах. Илья Геннадьевичӑн кукашшӗ те вӑрҫӑра пуҫне хунӑ. Вӑл пире унӑн вилтӑприне еплерех шыраса тупнине каласа пачӗ. Тепӗр 20-30 ҫултан ҫухалнӑ асаттене шыра пуҫларӑмӑр. Нумай ҫул шырарӑм. Малтан интернет пулман, ҫырса хаҫат ҫине Мускава ҫырса тупаймарӑмӑр. Вара кайран интернет хыҫҫӑн кӗтӗмӗр мемориал мӗне фондне. Ну унта тоже ҫуккӑ. Вара кайран ӑнланма тупайманнине. Вара кайран мамаш анне каласа панӑ тӑрӑх, кукаҫи пирӗн ҫырнӑ ҫырнине Карелинчен. Вара Карели фронт архивне кӗрсе шыра пуҫларӑм. Ӑна нумай шыраса тупрӑм. Вара ун хыҫҫӑн шанӑ хыҫҫӑн пиччесемпеле Карӑмӑр Карелине вилнӗ вырӑна унта ҫитсе Петрозаводскран ҫӳлерех Беломор канал хӳтӗленӗ вырӑнта вӑл ӑна пытарнӑ. Вара шыраса тупрӑмӑр, вилтӑприне унтан илтӗмӗр те кунта илсе килсе, кунта илсе килсе кукамайпа юнашар хӗрес лартса панихида туса пытартӑмӑр. Вара хамӑн кукамайпа кукаҫи тепӗр 75 ҫултан юнашар выртаҫҫӗ. Палӑк еплерех пулассине нумай вӑхӑт хушши шухӑшланӑ. Шӑллӗсене пӗрле пуҫтарса ҫемье канашӗнче калаҫса ҫакӑн йышши палӑк хӑпартма шут тытнӑ. Кунта ӗнтӗ братсем, шӑлнӑмсем нумай пулӑшрӗҫ, йӑмӑк, упӑшки. И ҫав Ҫав вӑхӑтрах ял халӑхӗ, ял халӑхӗ тоже пит нумай пулӑшрӗҫ. Каменщиксем, глава администрации Максимов, глава района вӗсем те килсе пулӑшрӗҫ. Но мӗн калас килет, ҫак пирӗн ялта, Чукмака ялӗнче, вӗсем, конечно, кун пек килне илсе килсе кӑтартман, питӗ нумай пухӑнса, ниме туса, пысӑк ӗҫ туса. Масар ҫинче, масар ҫинче ик-виҫ ҫул каялла питӗ хитре пысӑк ылтӑн куполсемпеле пӗрле пуҫтарса лартрӗҫ часовня. Унтан Васильев Гера тоже хӑй пек пуҫтарса, тоже ачасемпеле хамӑр ялта хутшӑнса, ҫавӑнта лестница тур ҫӳле тоже питӗ нумай укҫа тӑкаларӗ. И ҫавна кура, конечно, калас килет, Чулкмака халӑхӗ вӑл питӗ ҫавӑн пек лайӑх халӑх, туслӑ ӗҫлеҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ, вӗренеҫҫӗ, пурӑнаҫҫӗ. И калас килет, конечно, чтобы малыш ҫавӑн пек пултӑр. Чулкӑмака халӑхӗ вӑл ӗҫченлӗхӗпе, сӑпайлӑхӗпе, пӗрлелӗхӗпе уйрӑлса тӑрать, пӗлтереҫҫӗ ял ҫыннисем. Нимелле ӗҫ пулсан пурте харӑс тӑрса пикенеҫҫӗ. Ӑна пӗр ҫын ҫӗнтерсе илес ҫук. Вӑл кунта тӑкак чылай пулса, ҫапах та пӗрле тусассӑн чылай пысӑк ӗҫсене тума пулать иккен, ҫынсене ӑнлантарас пулать. Ну, кунта туслӑх ыйтӑвӗ те сиксе тухать, вот пӗр-пӗрне ӑнланни те сиксе тухать. Вот эпир Канаш тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ ҫынсем яланах туслӑха пӗрремӗш вырӑна хуратпӑр ентешлӗх енӗпе. Палӑка уҫни ҫамрӑксемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулмалла. Паттӑр чунлӑ ӳсмелле, ҫӗршыва хӳтӗлеме вӗренмелле. Вӑхӑчӗ самаях асар-писерлӗ вӗт-ха, хӑвӑрах пӗлетӗр. Ҫав вӑхӑтрах ҫамрӑксене ҫавӑн пек манса кайманни, эпир хамӑр кӑҫтан пулни, мӗнлерех несӗлсен ывӑлӗ-хӗрӗсем пулни калӑплӑ пуль тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа пирӗн, паллах, ентешсем ҫавӑн пек тӑрӑшса ялта, тӑван ялта пысӑк палӑк уҫма пултарайнишӗн эпир, паллах, савӑнатпӑр. Ку пӗр пайӗ. Тепӗр пайӗ, калас пулсассӑн, Илья Геннадьевич та вӗсем виҫӗ пӗртӑвансем, Алексей Геннадьевич, Виталий Геннадьевич. Вот вӗсем хӑйсем ҫавӑн пек чунлӑ. Мӗнле те пулсан ялта пурӑнакан ачасем, хӗрсем ҫак япалана курса аталанса пыччӑр тесе ӗмӗтленсе ӗнтӗ палӑкне те ҫакӑн пек капӑр уҫас терӗҫ. Чӑваш Республикин хӗрлӗ-сарӑ тӗсӗсемпе хӑпартнӑ палӑк яла кӗрсенех курӑнса тӑрать. Пысӑк, капмар, илемлӗ. Особые слова благодарности хочу выразить жителям деревни и трудовом участии которых воздвигнут этот памятник, также предпринимателю Архипову Илье Геннадьевичу слова благодарности. Также нам помог общество с ограниченной ответственностью «Транспортник». Им тоже большое спасибо. Ну что я вам хочу пожелать? Чтобы памятник сохранялся на долгие-долгие годы, чтобы всегда было мирное небо над головой. Здоровья вам и долгих лет жизни. Кашни хушамат кунта уйрӑм истори. Тӑванӗсем аслашшӗсен ячӗсене пӑхса аса илсе тӑрӗҫ, чечек ҫыххисене хурса паттӑрсемпе мухтанӗҫ. Олеся Григорьева, Елена Бладцева, Чулкӑмака. Хӑвӑрт утасси пурнӑҫ таппи Канаш районӗнче 19-мӗш хут спорт мастерӗн Вячеслав Красновӑн ячӗпе иртекен ӑмӑрту йӗркеленчӗ. Шелтем ялне Олимп чемпионӗсем Вячеслав Максимовичӑн тӑванӗсем, спортсменсем Чӑваш Республикин пур кӗтесӗсенчен те ҫывхарса ҫитрӗҫ. Тӗплӗнрех вара Олеся Григорьева пӗлтерет. Илемлӗ хӗр пӗрчи Екатерина Олимп резервӗн училищинче ӑс пухать. Икӗ ҫул хушши вӑл пӗтӗм вӑя парса хӑвӑрт утассипе тӗрлӗ ӑмӑртусенче хутшӑнать. Раҫҫей шайӗнче те унӑн пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ медальсем пур. Мана ытти спорт ӑмӑртусенчен хытӑ утасси килӗшет, хӑвӑртлӑх вӑй кирлӗ. Паян пӗрремӗш вырӑн илесшӗн, ҫӗнӗ рекорд лартасшӑн. Мӗнле рекорд? Миҫе? Вуннӑран тухасшӑн, тӑхӑрта 50 ҫӑпарах лартасшӑн. Анютӑпа Полина вара ӑмӑртура пӗрремӗш хут. Вӗсем спортпа туслашма ҫеҫ пуҫлаҫҫӗ-ха, ҫапах та малти вырӑнсем йышӑнас кӑмӑлсем пысӑк. Эп паян соревнованинче участвовать тӑвасшӑн. Миҫемӗш вырӑн йышӑнасшӑн? Пӗрремӗш. Йӗлтӗрпе ярӑнса эпӗ Полина ятлӑ Васильева. Эпӗ ку ялта пурӑнатӑп. Эпӗ хоть вара пӗрремӗш хут чупатӑп. Вара миҫемӗш вырӑн йышӑнасшӑн? Иккӗмӗш. Сцена ҫинче паян хаклӑран та хаклӑ, пултаруллӑран та пултаруллӑ спортсменсемпе Вячеслав Красновӑн юлташӗсем. Канаш ҫӗрне вӗсем мухтаса ҫакӑн йышши маттурсем пулни чӑвашӑн ятне ҫӳлти шая хӑпартнине каларӗҫ. Йӑмӑкӗ Наталья Максимовна ӑмӑртӑва йӗркелесех тӑнӑшӑн тав турӗ. Я вам очень благодарна за то, что вы находите время, настроение у вас есть на соревнованиях участвовать. Но ребятам я, конечно, пожелаю прекрасного финиша, чтобы все шли вперед за медалями. Спасибо вам огромное за то, что вы есть, за то, что вы приезжаете. Олимпиада Иванова Греци ҫӗршывӗнче иртнӗ Олимп вӑййинче кӗмӗл медале ҫӗнсе илнӗскер, ҫамрӑксене мастер-класс мелӗпе хӑвӑрт утассипе ҫӗнтерме тӗллев лартакансене тӗрӗс, вӑя сая ямасӑр утма вӗрентрӗ. Ачасем кӑсӑклансах пӑхса тӑчӗҫ. Эпӗ Цивильски районта ҫуралнӑ Мӑнҫут ялӗнче. 83-мӗш ҫулта эпӗ спорт школӑна Шупашкара килнӗ. Вара ҫавӑнта эп ходьба утма пуҫланӑ. Ҫур ҫултанах эп мастер спорта нормативне тултарнӑ, вара ҫавӑн пек ман ҫитӗнӳсем пуҫланнӑ. 25 ҫул эпӗ Совет Союзӗ шайне, Раҫҫей шайне, тӗнче шайӗнче тӗнче шайӗнче кӑтартнӑ. Ҫавӑн пек Олимп чемпионӗ пулма ҫирӗп сывлӑх кирлӗ. Мӗн ачаран пысӑк тӗллевсем лартса кашни кун ҫав ӗмӗт патне утмалла. Кашни кун шайне хӑпартмалла. Хӑвӑн умӗнче ҫав шая хӑпарта-хӑпарта вара ҫав тӗллев патне ҫитмелле. Кашни ӑмӑртуран результатсене ӳстерсе пыччӑр, техника енчен лайӑхланса пыччӑр. Олимп вӑййисенче ҫав пьедестал патне ҫитмелле пултӑр, ҫӗнтермелле пултӑр. Старт ҫине чи малтанах кӗҫӗн класра вӗренекен чиперккесем тӑчӗҫ. Анжела Шелтеме Муркаш районӗнчен килнӗ. Пӗр километра вӑл пӗрремӗш тухса ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑчӗ. Эпӗ спортивный ходьбапа виҫҫӗмӗш класран вӗренетӗп. Мӗнле местасем йышӑннӑ? Виҫҫӗмӗш, иккӗмӗш, пӗрремӗш. Эпӗ паян ҫӗнтернишӗн питӗ савӑнатӑп. Ӑмӑрту вӗҫленнӗ май ушкӑнсен кӑтартӑвӗсемпе килӗшӳллӗн пӗрремӗш вырӑна вӑтапуҫсем, иккӗмӗшне энтриелсем, виҫҫӗмӗшне вара сиккассисем ҫӗнсе илчӗҫ. Шкулсем хушшинче малти вырӑна шелттемсем тухрӗҫ, иккӗмӗшне Вӑспӳрт Кипечсем, виҫҫӗмӗшне шаккӑлсем тивӗҫрӗҫ. Канаш ен хыпарсем кӑларӑм валли Олеся Григорьева, Елена Владцева. Хисеплӗ телеграфҫӑсем ҫакӑнпа пирӗн уйрӑннӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пычӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.